Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 12 tarík, 11 mac, 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé live ekkán share gorí di, zuita faniri. Save highlight. Aiyó, aiyó. Aijja 12 tarík, 11 mac, 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé añí óilde Nur Fattarkilla, ekkán no hoóidde deri ór wa, onno fat zodi hunikka tágil ói goi kiyá, onno faiyóre héndilla ari. Network ekkán ehón disturb to, beci issá hotá, dase rait gorí ere hoó fore. Noile network mute óile net e hom dóre. Baki zara phone or wagaira share, like goró. Jazakallah khair. Aijjar hotár modé Filistinor modé Al Shifa Hospital hoódde yíanor modé bom maijjé. Manúic moijjé dé ekzon. Yían sóole dé hone? Hamas ókkole. Ítara hoódde. Onora beci issá hóbor faiba Israilor. Israilor beci issá hóbor faiba dé, kiyá media Israilor beci issá duniyait héçe asé dé héçe. Toi ítarar media beci hom. Kiyá hom dé? Accíl dé ino nelai diyé, ar kuffarottú fucá beci, musolmanottú dóñk beci, héndilla ariya. Dóñk diyóre zañá fata goríyore héddúr teri diyóre gelgói furai giyé. Tóile zara comment gorór, Allah cúkuriya, Allah ye onoráre jazaye khair douk, fóti like ó goró, share ó goró. Fottíngga fua boro bazi ókkol, 23 zon maincé sór, ki nam hoó, háñt zon maincé like dór, ó bazi re, hé, enke manúic tuáñre. Tóile Al Shifa Hospital yíanolla buliyóre, ekzon manúic moijjé, ar mikká maramari, añárar laine beci maramari soler en hora. Ín ó dede hoódde hone hítarar media, añárar lainot mazé beci maramari soler. Añárar lain motolob óiye de ki, giyari, lamar middle lainor maramari ór en hoito saádde re. Beci maramari ór en hor. Ére baade Israilore de Amerikare duc diyé, añára así de eriyar foreign minister torfottí, ar Bashar torfottí. Ar dase hás gorí meeting soledde, beci zoruri meeting. Mana goredde yó no maner. Tuáñra inor zimmadari uthaiba en hoóra. Yián UN or dase kuduru cakuyo hoódde fúna zar. Tuáñra zara niki hotá no fúnor, war crime gorór, genocide gorór, mani nosol hótom karwai tuáñra diyan gorór, sairgán dhoóñr dhoóñr crime asé de ére tuáñra diyan gorór. UN or torfottí saf hoi diyé. Toi UN or ugathá, Amerikar chairman ziba asé íba, Biden. Hétolla security riye hotá yián hoi diyé deri. Toi barbar hoór táikki. Rafa gate or mazé 4 gónta óite 5 gónta dinor mazé eri dibo, mone hoilé eri dibo, mone hoilé no dibo, en hoóra. Rafa gate ottú manúic golibolla. Manúic motolob hána fina loiyóre golibo, hé, enriya yíanolla, 4 gónta, 5 gónta dinor mazé mone hoilé eri dibo, no hoilé no dibo. Hín, Amerikar sorkari torfottí ítarare hoódde, itu ítara maincóre zanai dedde. Ehón guñça Arob ókkol ei mamala mazé soóya. Hondilla thoóñcar karbar, Islam hoóde hín uggúa de, kafer uggúa no en hoiyé de tuáñra, Allah Kuranot hoiyé de hotá yián tuáñra gom gorí fúniyóre ehsas goró. Islam uggúa, kafer uggúa no. Tóile Islam uggúar motolob só aziyar mitinor mazé Bashar al-Assad hoódde Suriyar hóraf ziba asé, beci hóraf en hoitó maincé. Aijja mitinor mazé híbayó. Iranó, Turkiyó, añára así de ítarayó. Sairgánne dase mozbut goríyore cis yiánoré deikké de, yiánoré ki gorá za mamela yiánoré. Mogor añára así de híntu saf saf goríyore juab di féladde ki hode, yián dase tuáñrattú zimma uthá foribó, manúic engorí marodde, yiánor zimmadari luwa foribó en hor. Yián ítara no fúne fán gorí táikke. Fúner, amol gorér, no fúne fán gorí táikke. Abke ehón só, yiánor fóti uitará ore ki gorér? Tecera dua. Israile Folostinore atot gorí félaiye en hoór, BBC tte hoódde ya. BBC ye hoódde, hoóde Hamas dáiyoi, Israilor atot ógiyoi. Yá hókumot hare gosái diyum? Yián hoóde Folostinor Mahmud Abbas ottí decide gorá foribó. Hone hoódde? Antonio Blinken e hoór, John Kerry hoódde ne, Kabri hoódde, White House or speaker itiyo hoór, Netanyahu yo hoór. Ki hoitó sádde? Ezzon te ezzone hotá thanan diri. Añára te Israil ókkole Gazzare loi félaiyum, lekin añára okcók no goijjum, yiánore hókumot no goijjum. Toi Mahmud Abbasore homodde Folostinor, hare dile gom óibo yián hókumot. Tolle uggúa mocuwara gorí diriya, en hoi uggúa tecera dua. Toi hare dile gom óibo en hor. Kintu ite ikká hor, ekul to itara mitinot boicce. Ki gorá za? Engorí marer. Ehón maitte maitte Al Shifa Hospital hoódde híyanot zaiyóre udda marer goi. Toi itarar target hoçé? Endilla area. Al Shifa Hospital hoódde udda marer goi. Mogor meçir lorai zobordos soler. Meçir lorai zobordos soler. Kiyá? Batti nai zaga yiánor mazé, zaga yián andár. Ene batti nai, zaga yián andár ói giyói sak gorí. Te andár zettót ói giyói, rait óile har. Network nai, network bon gorí diyé, mazóttu kúli diyé, abar bon gorí diyé, ehón asé né nai, yián Allah behétore zane, maincé yó zaner, zara siner area. Tóile ehón rait óile cúru. Hare hone marer de yián hísab nai. Dinor mazé to hotá itara pelin loiyó mari farer, giya loiyó mari farer. Rait óile itara marer, zobordos marer. Endilla mara marer de, Israil ibar mazé ekkuare toba ói zaibo goi de. Itarar fouj, rizar fouj, mizar fouj, beggún de wapes giyói ze fote aiccé fote. Maincé Israil hoiyóre duniyar mazé foriso no der. Itara eçe mitin boicce, Netanyahu hoódde itara uikká uán hoór, mani hókumot hone goribo. Londonor mazé lakó manúic, házar no, korib 2-4 lak manúice hortal goitto boicce. 2000 óite 3000 military diyóre, security diyóre forai no farer Londonor sorkare. En hoór, Britishor sorkare 2000 óite 3000 manúic security diyóre forai no farer en hoór. Kiyólla manúic eçe ítarattú de asé giya asé, manúic ókkolottu fottí uggúa freedom asé eçe zaga hínor mazé. Freedom hoóde cis yíanor mazé tuñí yó tíya goi faribá. Eçe manúic thíyadde insaniyotolla. Maille ítarare margói, sual no forer. Zará tuáñrare mare, ítarare margói. Ene hodún maincóre maror, hospitalot, o aró de asé héndilla gura fuaindar thalot, mazur ókkolor thalot, ziíne hono ham gorí no fare, iínoré eçe zaiyóre tui maror goi de, yíanollai añára tolloi opposite, añára tollai hortal gorí gorédde. Tóile foila Britice sáñt dil, Briticor sorkar dhoddhor dhoddhor hafer. Lak lak manúic zodi moidanot zaiyóre manúic hortal gorédde, ítarare hána fina wagera wagera falana dasana ín beggín zuburi diya forer. Endilla no deki Bangladecor mazé hortal gorer, fulic hodún neiliyóre fiçer, endilla no. Bormar mazé hortal gorer, military hodún zai guli marer, endilla no. Héçe manúic hortal gorer né, ín freedom gorédde. Héçe zaiyóre sorkarottú, tottú hono hána hom foijjé né, tottú hono hána laibo né, tui hono fanir trec asé né, hono tottú ambulance, tembulance, hánaye, finaye, hé? Free gorí diya foijjé sorkar. Freedom dec. En hoilé, toi icce héndilla. Héçe híba, ítara hé musibotot ziba sáñt dil Londonor British sorkare ziba sáñt dil, sáñt íba ze foñte dil, hé foñte táki. Héndilla Amerikar mazé yó. Héndilla Amerikar mazé yó. Abki hítarar bekkúattú mori aiyér. Bekkúattú mori aiyér, Amerikar sorkar nize bazi hoódde tui fuain no maris, manúic no maris, public. En hoór. Hotá yián uottú hoódde, lamattú hono no hoór. Lamattú hoódde tui urai féla. Bisarot mazé foro kéla óibo, bisar óibo. Kiyá musolman komzur. Ítara bisar dibo diyo añáre, bisar goríyum diyo añí. Kiyá? ICC court, ICJ court, falana court, jurisdiction court, ín beggún ukil ó ítarar, kanun ó ítarar, baindé de ó ítarar. Toi bisar añí mari de, añáre bisar dile bisar hoddúr óibo yián tuáñra hoi faror. Héta tui mari urai féla, untu uti urai féler. Yián loiyóre hoddúr mamala songo mongo soya. Kintu ite hoódde ki Mahmud Abbas, tui hókumot háre gorábi, manúic uggúa decide gor, añára Gaza loi félaiyi, en hoór. Lekin dinor mazé lodiya, rait óile dinot zetará loi, ítara mariyóre bisai féler, no? Hé, roiye. Ere Israelor security-r, Israelor foujor bútore dutiya ziba asé, ite nize baze zaiyóre de asé, nize baze filor mazé asé, dui lombor ze asé, ite hoódde. Goto háliya ekká modarasat, yián bole modarasa, itara video goijjé de foru, modarasar mazé hoódde, maribálla, ene uottú hoódde modarasat dil, nicottú hoódde, de asé, ere beggíne uin banadde. Bom wagaira, falana dasana iín banadde hoóde, añáráre maribálla, étalla añára hoóde zaga iínor mazé hamla goridde. Tuáñra hoóde abbar añáráre apraik di no faribá, husuk di no faribá, kiyólla ítara só hoóde ere bútore iín banadde. Étalla añárattú zaga iínor mazé aton gora foredde, bol gora foredde. Endilla cisín hoór. Tóile, edda hottí hikkat, ar edda hottí mitin, ar edda hottí hortal, mitinor mazé zará niki zindi bosóijja ducmon ezzon loi ezzon. Sóiya, boro ikká soler, ere uggúa zindi bosóijja ducmon ezzon loi ezzon, Suriya, Iran, edda asé Irak, wagaira wagaira, Yaman. I bekkún dol óiyore mitinot boicce. Yiánottú ekkán saf ciz zahér óde ki hoilé Allah hoódde Kuranot, ó musolman mumin ókkol, ó mumin ókkol, tuáñra en buijjó né hono yián, kafer uottú dekódde tuáñra uggúa diya. Kafer ókkol, tuáñra uottú dekódde ítara uzu soledde, uggúa soledde. Eilla ke solluka kafer héndilla laibo, Allah Kuranot hoódde no, zar zar gáte. Allah Kuranot hoódde no, hoódde zar zar gáte bútore. Uottú ene fóti aiccé de bom bañdiyóre. Lekin só bosór tiyar hoijja, Kuran hoóde ibá hondilla kuduroti Kuran. Bosór tiyar hoijja, aziya uggúa. Allar Kurane keén hók hoór yián só tuñí. Hé? Bosór tiyar hoijja yián, bosóror asad hoódde hítar loi, de asé, Iranor loiyóre ar héndilla ezzon loi ezzon riya bosór tiyar hoijja. Magar aziya ezzon loi ezzon bekkún bái bái miliyóre miting goredde koumolla. Keéngorí manúic iínoré basa za, nai keéngorí uwa za. Tóile, cis híinore añárattú rule and system hoódde, uggúa rule hoódde cis ibár añárattú zorurot báiyain. Añáráre yó ítararé zendilla sar, añáráre yó endilla saibó. Ítararé zendilla manúic añçer, añáráre manúic endilla añçibó. Endilla añçibó. Mogor Ki? Añárattú thaimor uore goi fari de cis yián añárar bútore nái de, añárar bútore nái. Thaimor uore añára goi no fari. In ahale elom, in Kurani elom ola ókkol, zin ehón mitinot boicce, mitin soler, itara añára asé de, itara usong goijje de, Turkiye usong goijje de mitin, Iran usong goijje de mitin, iba dui tin zone miliyore goijje de. To itara Kurani elom ola ókkol mili faredde, zon ókkol mili no fare, zon ókkol mili no fare. Kurani elom ola ókkol mili faredde kiyólla, Allah hoódde endilla. Allaye endilla hoódde. Lekin zon ókkol mili fare na, añára to zon. Zon motolob zon de endilla de, kiyór hotá no fúni. Dekíyore elom yián no loi. Sinta kúb asé dilor mazé. Dekíyore elom yián no loi. Ekkán ciz dekkí, yián loiyé na, lekin yián loibo fán, ite loibo de otókkonot ite hókum gorí faille. Yián ite loibo de otókkonot ite hókum gorí faille, ite hókum gorí farer né, mani, óile ya itattú tiya foicá nai, ya tiya foicá táile elom nai, elom táile zonogon nai, zonogon táile himmot nai. Soya. Iín bekkúnore ekzone kontrol goríyore loito sadde. Añára gine héndilla sadde. Añí dec azad goríyum, añár fiçottí hon hon aibá en hoóde. Biccác goró, bekuwacca zagat foille uggúa Kuran ayat foribólla to manúic no táke. Oddóha foriyóre leçe beçe gorí felaille ite no, dekó, héçe beggún ciyana fuain ókkola mitin ibár mazé. Beggún ciyana fuain ókkol. Lekin uggúa Kuran ayat foribólla manúic nai de, te ar uggúa de asé Australiar ikkattu uggúa, "ولنبلونكم من الخوف والجوع ونقص", ibi honodilla, yar foror mitinot failam. Ubaye oddóhare eçe feçe goríyore, ada ikka, ada ikka, ada ikka, ada zefot, ada fotot, ada golat, te mogor ín begi ciyana fuain na, ítara saádde ciyana fuain ine, añáraye kontrol goríyore, Yuropottú modot magi, Amerikattú modot magi, Allah ta asé. Óite sadde ki Allah ta asé, óite Musolman giya asé, Hindu ya óiye fán, ó Allah tui de asós, ó Bhogoban tui yó ka sais, Allah ta asé. Tui modot Allah asé, añáttu Allah asé, Allattú luwa foredde no, modot Amerikattú luwa foredde. Allah asé, modot Amerikattú luwa foredde, añáttu no. Añí no loiyum. Añí Allattú no loiyum, Allah asé, añí ebadot gorír, nomaz forir, zikiri fikiri táki ódode. Very good, fantastic, tákir ódode. English hoité saidde, tákir. Toi modot uitattú magidde. Cirik. Wallahi cirik. Allah bade honokiyótte modot magon cirik. Ebbar hoi fariba, dusra bar yad gorí di fariba. Ebbar hoi fariba, dusra bar yad gorí di fariba. Tesara bar ar hoibar nai. Ene ar hoibar nai. Ken? Yate héndilla no. Allahe añárar DG sáb, Allah rahamu, mori giyói. Resolution fas gorar mazé Allah hayat furai giyói. Honokka ham no. Ar ehón uggúa DG asé, acting gorat, acting goríbolla banaiyé de, acting gorar mazé hobosor zaga Allah zane, ibe dur furai giyói, furai zaibo goi ankarib, Allah zodi, Ciyana fuain beggúne onno fadde. Ciyana fuain zedún oddókar fóti bijjil, ibare sáñt dil, dhoóñr neta buli bujjil. Beggúne onno fadde, beggún 40, 45, 40, 45, 50, 60, héddur umor iya. Iya noóile ki 1 bosór faibo? Allaye zettú der iya. Noóile 1 bosór, 2 bosór, 6 mac, 1 mac, 3 mac, 2 mac, 5 mac, 10 mac, endilla thaim asé diya, zeçáttu dó. Zeçáttu dó. Mane, zeçá aró thaim bec giyói. Endilla thaim asé de buza za de. Héne uggúa fua siyana manúic óile de bout hoyat asé, itattú aijjó fua uçódde 10 bosóijja, 5 bosóijja fuain óile dile dile uggúa antas gorá za de. Gura fua aijjó bout thaim asé en hoó. Lekin bura ibattú honó thaim nái zano né? Híte magedde Amerikattú bol, udár. Íte magedde. Bura ibattú honó thaim nái. Uggwá gura fua óile beggúne zane de, ibattú hoyat asé, éilla lage. Mogor háilla morone, raitta morone, beinna more, Allah behétore zane. Beci zane. Yián Allar átot. Lekin ziín niki céna fuain, ó dóhar fúti boiccíl, endilla maze maze meeting gore, online, Zoom-or meeting. Toi Zoom-or meeting ziín, héçe beggún céna, ítara saádde ki beggún añárar átot control gorí aiyóre, Amerikaye decán azad gorí dibo, añára zaiyóre decán ma boiccúm boi. Yes, not very good, thank you. Amerikare thank you hoiyum, Bormare hoiyum de not, Rohingyare hoiyum de very good. Hé? Bas, dec azad ói zaibói. Ó bái ain, só aziya. Wallahi azad no óibo honodin, zetodin tuñí no aiyó. Zetodin tuñí no zo, zetodin tuáñr fua no za, zetodin tuáñr bái no za, zetodin tuáñr ahal no za, etodin dec azad óni nai. Bout manúic 10 tiañ, 5 tiañ di zodi hín uddá át dui félaiye, tóre kessú no gorér, iín ó dode, danda uba gorédde, biya gorédde, kemor mazé ki najayez to no gorér, biya gorédde, no, najayez no gorér. Biya goille bála, najayez goille gom no de. Bout manúic iín 10 ar 10 tiañ, 5 tiañ, atikka utikka ujakka muúnti foille mela tela duwa ba kaite takaite gile héçe hát gana diya. Ye hín, iín uddá no aiye no za. Kiyá? Óibo de yíanor giyat mazé nái, rule híbat nái, de, system híbat mazé, demagor mazé híbat nái, ítara hoótte bazi, hé? Ítara hoótte ín gorí faredde nái. Hamas ówa foribó. Hasan Nasrullah ówa foribó. Iran ówa foribó. Endilla ta bum bum mari fara foribó. Toi ere nai, caddi guli ore besi ore ditam. Noóile ki ere? Allah iba ginore toufik douk buzibálla buli ore. So, añára ekkán ciz iman mozbut no de tálla. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Ayaz. Khairul Amin. Shamsu Alam. Jazakallah khair. Añárar iman mozbut no, añára ahle Kuran ola no, añára men Kuranor mofhum o no buzi, mani o no buzi, moulovi, mastor, Urdu, Bangal, Zangal, Sangal, Al, zedún asé beggún. Ezzon buzé de íte buzá di no zane, ar no buzé de ítare no buzá táigiyoi. Buijjé Kurane hoddé óile ítara yá. Bosór tiya hoijja aijja koma. Gura bosór hoijja, bolla aijja koma. Aijja mitinor mazé beggín óile ezzon ezzon. Kengori yíanore hál gora za, ere kengori yum de, yían ki goijjum de. Añára kiya? Wallahi, ei, ARSA lekin ola hare hoi giyos, dec azad goríballa. Hé? Tore zaito hone hoiye? Añí así de hoi no faron na, ar to fusar gorí kene zas? Kaillo sa tabbe oi. Etor tabbe, noyo moro, tui hé enken hoiyat lamba tor. Hé? Edin na gode gelgoi. Enla ken tabbe, aijjo ken no moro, tui edun ken hoiyat lamba. Fusar goríyore, hoódde añí, hé, tore hone zaito hoiye, hé, tor bafor dina dec ne? Ó guru, tor bafor dina dec ne? No. Allah zaga yíanor mazé zatti mone hoóte zade. Zattu mone hoó zaga yíanor mazé zade, ar zon no. Lekin tui hattó fusar gorí ore zor en hoódde, yián gom gorí hotar na tui zor, na huni kiyóre zaito dor. Age endilla goijjíl de ítarare naic gorí diyos, hamman gorí diyos, gujjatti gorí diyos debbere. Yaiyo, yaiyo en goródde. Ala kulli hal, Allah taala behétor gorók bas, sobse bekkúnore Allahe toba istigfar foijjó har oktot mazé. Nomaz aham, hoborot gile juwab diya foribó de nomazor. Baade baki ham beggún. Nomaz foro, nomazor foti zodi din fura kayem no rakó de óile, tuáñr nomaz ham no gore, tóile tuñí fura giyó goi. Tuñí dino no sino, tuñí fura giyó goi. Jazakallah khair. Dua goijjó, incállah. Allah hayat moutor honókiyóre biccác nái. Ziyán ham goríba Allar waste, Allaré razi goríbar niyot goríba, Allar waste goríba, Allaré razi goríbar niyot goríba. Allah hoódde de, tui zara barabor goríbi, añí toré yíanoré far barabor sóab diyum. Subhanallah, subhanallah. Allah sailé fare de. Tui zara barabor goríbi, Allaré razi goríbar niyote zara barabor neki ham, dini ham goríbi, añí toré far barabor sóab diyum. Ósse zodi tui far barabor goijjós de óile, añí ki diyum hoódde yían Allaye héinla fare, héinla gore, héinla zane. Subhanallah. Beggúne Allar hañsé maátaco, Allattú mago, sóida furiyóre. Ya Allah, añár fuañijjiyánolla, añálla ekkán dec de sóna, duniyar manúic beggúnore azad gorí dór, añáre ekkán dec de. Allah sal siri di fare, Allah tuáñr ata gora bai fare, Allah maincór ata gora bai fare, Allar kuduruti gorí fare. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kula hali ibá zodi yad gorí faijjó de óile, ibár maáni mofhum zodi ín gura gura buzí faijjó de óile, bas, Allah sailé fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.